Крычаннар урухуй кере егетгер кирелер Ильявина Курафатнан намнағы педагогической колледжігінен акварелькаден хуян арылынна. Саңа аллы бұтоғы садыгар номну сүрбі крычан сылчын салата сегіле Александр Калмогоров сырдатар. Ильявина Курафатынан намнағы педагогический колледж үсетестағы студиондар опсы джелерін маңнеге тәйгер, акварелька ухуян алоқы кирді. Білеті атаққа бұманна, үстереттен сеттелергер дері састақ крачан оғылыру, сүрінден ұрухи әйгетігер өретектері така ектара. Бігеға Министерство образования государственное задание бербіт колледжіға. Колледж ігінен децата хүрбе местелағы децата арийінден, 2016 сылға. Оны біхігі бұ целы сетестивіттен кен тұтта әтеқа сөп. Бұл опсая ұхуянға 3-14 састақ сүрбе ғыны ұлылар. Кей қараған өрдер топсағай көріңнәғы білінгер дебілге толыры петтер кен қоғы үрмейіндірге ұстуджондар көхтөғы күттіңі ұлбыттар. Сирсмехтере суналларгар тарааналларгар утиялларгар барус лобие терилдибит. Онтон дисаттеве биги үйрөк терилтелергер үйрөк министрлигинин бетин терилтелергер арыи политикадан халкан баран ийебит. Уну бүгүн бу намнагай педагогический колледжге алдан 2-3 үйлө хамна семья халканан бара турда. Намнагы педагогический колледж фельдшера оголор дуробиялары бига туруктагы болдоргар үлөгүтөр. Онтон музыка чутала, крачандары ыры алып тагы кетигер уяр. Эннекетен республика дүнөн Өрек ейінен ұхуяндар үксүйлері бұланынар. Александр Комогоров, Василий Лин, Саха телевиденте, Намлуға.